Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Bapak, Ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah subuh yang berbahagia, puji dan syukur sama kita ucapkan kepada Allah. Alhamdulillah, sampai pagi kini kita masih diberi nikmat hidup, nikmat kesehatan, hidayah, sehingga kita bisa hadir untuk melaksanakan rangkaian subuh berjamaah. Salawat dan salam kita doa kepada Allah, semoga disampaikan buat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terima kasih kepada Ustaz Asril Aziz, SHI, yang telah berkenan hadir. Marilah kita awali pengajian subuh kita dengan baca Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Ustaz, waktu dan tempat kita persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Mestilah kamu menyegerakan kepada ampunan dari Tuhanmu, dan mesti pula kamu menyegerakan mengusahakan surga. Surga itu luasnya seluas langit dan bumi. Luasnya, Bu, seluas langit dan bumi. Tetapi dia tidak di dalam langit dan bumi. Dia tersendiri, Bapak dan Ibu. U'iddat lil muttaqin, disediakan oleh Allah untuk orang yang benar-benar bertakwa. Siapa orang yang benar-benar bertakwa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang menginfakkan hartanya, tenaganya, dan lain sebagainya, baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Wal kaziminal ghaidha, orang yang mampu menahan kazim, emosional diri. Jan capek na awak marabo. Jan capek na awak maambiak kaputusan. Wal afina anin nas, kemudian orang yang memaafkan manusia. Siapa manusianya? Umum itu. Baik dia beriman dan tidak beriman, kalau dia bersalah, lalu dia minta maaf, maafkan, kata Allah. Karena dengan maaf itu, Bapak dan Ibu, banyak orang yang di luar Islam masuk ke dalam Islam karena pemaafnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Fathul Makkah, Bapak dan Ibu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Umar Abdul Khattab, umumkan kepada orang Makkah, siapa yang masuk ke Masjidil Haram ini, dia selamat." Masuklah kebanyakan orang-orang kafir Quraisy. Baisik-isik lah, babisiak-bisiak sahabat tu. Ko urang nan mambunuah apak den dulu, ai. Ko urang nan mambunuah amak den dulu, ai. Tanyo sahabat ka Nabi, "Buliah kami mambalehan, ya, dandam kami ka urang Makkah nan lah masuak ka dalam masajik?" "Jan," jar Nabi. "Maafkan kesalahan mereka." Dimaafkan oleh sahabat, berduyun-duyunlah orang-orang Quraisy masuk ke dalam Islam. Kenapa? Karena ada maaf dari orang Islam. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amat menyayangi orang yang berbuat ihsan, orang yang berbuat kebaikan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Surah Ali Imran 133 dan 134. Bapak-bapak, inyiak-inyiak, angku-angku, ibu-ibu, kaum muslimin wal muslimat yang sempat hadir pada subuh hari ini. Mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah. Amin. Dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Kemuliaan di dunia, Allah beri keberkahan hidup. Kemuliaan akhirat, Allah nanti kita dengan surga yang bertaburan kenikmatan. Mudah-mudahan masuk surga, ya, Bu. Amin ya rabbal alamin. Untuk itu, bersyukurlah kepada Allah. Apa kata Allah? "Wasykuru li wala takfurun." Bersyukurlah kamu kepada-Ku, jangan kufur. Sebelumnya Allah katakan, "Fadzkuruni adzkurukum." Maka ingatlah kamu kepada Aku, Aku ingat akan kamu. Jadi, orang yang melupakan Allah, Allah akan lupakan kita. Nyo ado babarapo hal, Bapak dan Ibu, Allah kaitkan dengan sesuatu maunahnya Allah. Pertama, "Fazkuruni azkurukum." Maka ingatlah kamu kepada-Ku, Aku akan ingat kamu. Tu bakaik tu, Pak. Kalau awak ndak ingek Allah, Allah lupokan awak. Yang kaduo, Pak dan Ibu, apabila berdoa kepada Allah, fastajib, maka Allah mengijabah doanya. Kalau ndak amuah mandoa ka Allah, a nan ka diijabah dek Allah? Banyaklah doa. Kemudian, Bapak dan Ibu, "Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah." Itu yang katigo. Siapa orang yang mau memberi kelapangan, melapangkan urusan kaum muslimin, Allah lapangkan pula urusan dunianya dan urusan hari kiamatnya. Kalau iyo nak ingin lapang urusan dunia awak, Pak Ibu, sampik kito, sulik kito, nan diuruih sulik. Iyo nak dilapangkan dek Allah, lapangkan urusan urang. Urusan kita dilapangkan oleh Allah. Bukan hanya urusan duniawi, di hari kiamat nanti urusan kita dilapangkan oleh Allah. Tapi kalau suko hobi awak manyampikan urang sajo di dunia ko, Bu, baa kiro? Sampik lo awak nak? Lai amuah urang bakawan jo urang ceke, Bu? Ha? Sampilik. Manjauah ndak urang dari awak? Jauah, Pak. Manjauah urang dari urang sampilik, Pak. Kalau lah manjauah urang dari awak, Pak Ibu, urusan dunia awak sempit. Yang keempat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man yassara ala mu'sirin, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah." Siapa orang yang memudahkan urusan orang lain di dunia ini, dak ado nan sulik urusan dinyo tu doh, cek urang. Oh, apak tu, insyaallah, lo mudah se urusannyo. Dak ado nan sarik dinyo tu, jah. Siapa yang melapangkan urusan orang di dunia ini, memudahkan urusan orang di dunia ini, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Allah mudahkan urusannya orang di dunia dan di akhirat. Jadi, kalau nak ingin mudah awak di akhirat, Pak, Bu, mudahan lo urang kini. Jan sagalo sarik se dek awak. Apak Ibu, gak payah oto ambo bakelok di bengkolan ko, Bu, ah. Kok mambali kami tanah apak ko gak sameter nyo ba, Pak. Di mudah oto kami masuak ka dalam. Mintak dak ka bagiah doh. Mambali dak ka den jua. Tidak lai. Tu tasiluluih nan di dalam ko urang dek gara-gara itu tu, Pak. Padahal tanah nan sameter tu ndak juo ado guno dinyo tu doh. Ya kan? Aka dianyo. Kok iyo indak ka amuah lo awak baragiah bagitu sajo? Ganti rugi. Ah, bialah. Ganti rugi lah. Ah, kan mudah urusan urang. Bu, lai iduik jo urang tu lai, Bu, lah mati awak, Bu. Lah mati awak, Pak. Takana jaso baiak awak tu dek urang. Mungkin nyo mandoa taruih sanampak kuburan awak, "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah doso apak ko, ya Allah, jo ibu. Deh, urusan yo mudah bana di liau. Gadang jaso Baliau ka ambo, ya Allah. Tapi cubo urang nan model tadi tu, Bu. Mintak dak ka den agiah. Mambali dak ka den jua. Jan lamo awak mati lai, Bu. Masuak kubua se awak baru nyo lah itu se. Jangkang lah. Payah bana urusan nyo gaek. Lalu nyo di kubua lengah se. Itu kata Allah. Jadi, permudah urusan orang, Allah akan mempermudah urusan kita. Bukan hanya urusan duniawi, tetapi Allah menolong urusan kita nanti di akhirat. Ampek je, Bu. Kalimo. Ampek tigo, Bu. Ampek. Yang kalimo lah, ya. Yang kelima, kata Allah, "Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah." Siapa orang yang mau menutup aib orang lain di dunia ini, ado aib urang, Bu, nyo tau, tapi ndak amuah nyo bukak. Nyo tutuik rapek-rapek. Dia tutup aib kaum muslimin, padahal dia tahu. Satarahullahu fid dunya wal akhirah. Allah akan tutup aibnya dunia dan akhirat. Nah. Tapi hati-hati, Bu, kalau ado aib urang tasimpan di awak, Bu. Setan lai amuah, Bu, awak manyimpan aib urang. Onjak-onjak nyo tu, Pak. Nyo cari aka, nyo cari jalan. Kadang-kadang jalannyo tu, Bu, ado lewat urang lain. Ha? Tibo se urang ka awak. Tek, tek. Aduh. Iyo, mantun-mantun etek. Ndak ado doh. Sia nyabuik. Si anu tu hanyo. Padahal si anu tu ado aibnyo di awak, Bu. Ha, setan bermain, Pak. Ha, cek setan nyo, bukak lo aibnyo tu. Masa awak diitu-ituannyo? Alah. Inyo lo nan ka kau danga, ceknyo. Dangalah aku, ceknyo. Indak elok gai nyo tu doh, cek. Bantuak an bantuak itu ninyo. Lah tigo kali pai umrahnyo. Parangai cek itu inyo. Ha, dangalah aku, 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 aku. Ah, bauren dari A sampai Z tu. Awak kalau ndak hati-hati, Pak, setan tu, Bu, jan ka podo awak jo kawan lai, jan ka kalah awak jo kawan lai, podo se ndak muah dinyo tu. Dai tau, Bu, podo. Satu-satu main ndak muah, Pak. Tapi awak manang nyo. Nah, kalau sudah begitu, Bapak dan Ibu, berarti kita tidak lulus menyimpan rahasia aib orang. Kata Nabi, "Wallahu fi aunil abdi." Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menolong seorang hamba, "Ma kanal abdu fi auni akhi." Baulang baliak, Bu. Allah akan menolong seorang hamba dunia wal akhirah. Sampai di mana hamba itu mau menolong saudaranya. Ha, tu bakaik tu, Bu. Jadi, kalau nak iyo awak, Pak, mengharapkan banyak pertolongan dari Allah, banyak lo lah awak menolong saudaro. Sekemampuan kito, mampu awak menolong, tolong. Yang kito harokkan bukan tolong dari urang tu, tetapi yang kito harokkan pertolongan dari Allah Azza wa Jalla. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, atu kaji awak nan partamo, Allah menolong hamba. Allah menutup aib hamba. Selagi mau hamba menolong saudaranya, selagi mau hamba itu menutup aib saudaranya. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang ambo muliakan, kaji nan ka awak katangahan subuah ari kini, Bu, beda orang mukmin dengan orang jahiliah. Bu, beda orang mukmin lagi bertakwa kepada Allah dengan orang jahiliah itu apa? Awak lah baiman kecek awak, awak lah rajin ka surau, awak lah rajin salat, Ibu. Kalau ado jo limo sifat, Bu, salah satu dari limo sifat, berarti orang itu masih jahiliah aja baru itu. A nan limo tu, Ustaz? Ha, kuah. Katiko Ja'far bin Abi Thalib minta izin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk hijrah ke Habasah, 1 tahun menjelang Nabi hijrah ke Madinah. Ja'far bin Abi Thalib kakak kanduang dari Ali. Berapa orang? Ada riwayat mengatakan 70 orang. 70 orang, Pak. Ado riwayat mangatokan 15 urang. Sampai Ja'far bin Abi Thalib ke Habasah, dipanggia dek Rajo Najasyi. "Kalian nan hijrah ka nagari kami ko, ha? Sia ko pimpinan rombongan kalian ko?" "Ana, ambo," kecek Ja'far. "Ambo je." Masuak ka dalam. Panggia pimpinan ka dalam. Tibo dalam, Pak. Di hadapan pangawal-pangawal raja. Kabid-kabidnyo. Kalau kini namo SKPD, SKPD-nyo, Pak. Wah. Asistennyo ado, panglima. "Nama kamu siapa?" "Ja'far, Tuan Raja. Ja'far bin Abi Thalib." "Anda ke negeri saya ini tujuan Anda baik atau buruk?" "Baik, Tuan Raja. Kami ingin ke negeri Tuan Raja ini, ingin berdamai dengan orang sini dan mancarian paruik nan ndak baisi, pungguang nan ndak basaok, ingin menjalin persaudaraan." "Baik. Kenapa Anda tinggalkan negeri Anda? Lalu Anda memilih negeri kami ini?" Kata Ja'far, "Engkau terkenal orang yang mau melindungi siapapun. Sadangkan di nagari kami Makkah, kacau balau, ndak ado perlindungan. Kami di Makkah tu," kecek Ja'far, "berbaur dengan orang jahiliah, dan kami dulu pernah jahiliah. Dan sekarang kami sudah memeluk agama yang benar, yang diridhoi oleh Tuhan. Tuhan kami adalah yang menciptakan langit dan bumi ini." Takajuik Rajo Najasyi. "Ja'far, cubo angkau caritoanlah, a bedanyo angkau di waktu jahiliah jo kini." Ha. Ko lai, Bapak. A bedanyo. Angkau lah hijrah, angkau lah pindah, angkau dulu di nagari angkau jahiliah, kecek angkau. Kalau kini angkau ndak jahiliah lai, cubo tarangan ka ambo. Apa perbedaan antara jahiliah dengan sekarang ini? Baik, Tuan Raja. Ada lima yang mendasar perbedaan jahiliah dengan orang mukmin, kata Ja'far. Yang pertama, Tuan Raja, dahulu kami di masa jahiliah, na'budul asnam." Kami menyembah kepada berhala. Baralo, kalau urang kampuang mangecek baralo. Eh, baralo dek ang. Oh, tu berang urang kawan. Apa yang berhala itu? Berhala itu segala sesuatu yang dianggap dia sebagai Tuhan. Itu berhala tu, Pak. Mau patung, mau batang kayu besar, mau orang, mau siapa pun yang diyakini bahwa dia bisa mendatangkan kemudaratan, bisa menolak kemudaratan, bisa mendatangkan manfaat, maka itulah berhala. Tu nan baralo tu, Pak. Mambuek awak sasek. Mambuek akidah awak ndak luruih kapado Allah. Berhala itu. Lalu kecek Tuan Rajo, "Kalau kini, bah?" "Sekarang ini," kata Ja'far, "Tuan Raja, kami sudah menyembah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang nama zatnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, baitu, iyo. Jadi, urang jahiliah ko, Pak, nyo lai manyambah, nyo lai mangakui ado Tuhan. Tapi yang mereka sembah itu tidaklah benar. Iyo manyambah baralo, kan ndak batua tu doh, Pak. Nyo lai manyambah, nyo lai nyo akui jo ado Tuhan, tapi caro manyambahnyo tu yang ndak banar. Bu, lalok, Bu. Urang jahiliah kini, Bu. Urang jahiliah dulu, nyo manyambah, rajin. Tapi nan disambahnyo salah. Tapi urang jahiliah kini, Bu, manyambah tu bana nan ndak adonyo, ha. Ado ndak model tu? Manyambah baralo indak, indak manyambah patuang indak, pai ka gareja indak, pai ka nan lain indak. Manyambah Allah indak lo, ka musajik indak lo nyo doh, Bu. Kiro-kiro ma nan parah tu, Pak? Jahiliah dulu nan parah atau jahiliah kini tu? Andak ambo tu, tu ibu cen. Jadi, orang jahiliah dulu, jangan katakan mereka itu tidak meyakini ada Tuhan. Yakin mereka. Tetapi yang mereka yakini sebagai Tuhan, salah. Sak ya berhala diyakini sebagai Tuhan. Sak ya patung diyakini sebagai Tuhan. Ibu dan Bapak yang saya muliakan. Itu yang pertama. Dulu kami mendukung, mamaliaro, manjago urang-urang nan manyambah baralo tu, kecek Ja'far. Kalau kini, ndak lai, dah kami tinggaan. Di dalam Islam, Bapak dan Ibu, jangankan ka manyambah, jan ka manyambah baralo, jan ka sato lo awak kapado ritual kesyirikan itu. Manolong, mambantu urang babuek doso, ndak buliah dalam Islam, Pak. Apa kata Allah? "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bertolong-tolonganlah kamu di atas kebaikan. Kalau ado nan baiak, tolong. Ndak buliah nolong nan buruak. Wat taqwa, mambaok urang kapado ketakwaan, tolong urang agar urang bertakwa. Mentaati Allah, menegakkan agama Allah, tolong. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Jangan kamu tolong orang yang akan berbuat dosa dan permusuhan. Manolong sajo ndak buliah, Pak. Apo lai awak masuak lo ka sinan. Patang tanyo lo jamaah ka ambo, "Ustaz, tanyo ciek." "Iyo, Bu." "Marayoan taun baru ko, a hukumnyo ko, Ustaz?" Buliah atau ndak, Bu? Nah, baa ndak buliah? Karena Nabi sudah membatasi, Bapak dan Ibu, bahwa tidak ada lagi hari raya di dalam Islam kecuali hanya dua. Idul Fitri, Idul Adha. Rayoan itu, kecek Nabi. Pertukaran tahun, ndak ado dalilnyo untuak marayoan. Kalau ndak ado, mako itu tidaklah boleh dalam umat Islam. Awak ndak marayoan doh, Ustaz. Tu baa adonyo. Sato-sato se awak kalua dek urang rami banyak. Kalua buliah ndak, Bu? Lai buliah kalua, Bu? Ndak ado masalah, Bu. Kalau ado lo ustaz mangecekan, malam tahun baru ndak buliah kalua rumah, apak-apak dan ibu-ibu. Ah, butuh dalil. Urang nak mambali makanan lo di malam tu bisuak, mambali nasi goreng lah, mambali martabak Mesir lah, pai ka tampek dunsanaknyo lah. Ka dilarang lo urang kalua. Kalualah, Pak, ndak ado masalah. Yang tidak boleh, Bapak dan Ibu, terkait dengan nawaitu. Manga awak kalua? Pai balanjo? Buliah. Bali nasi goreng? Buliah. Ya kan? Jadi keluar, silakan. Yang tidak boleh keluar dengan niat, ado niat di ati ko, menyambut, merayakan pertukaran tahun. Itu ndak buliah. Itu ndak buliah, Pak. Ado niat, ada tujuan untuk itu. Ustaz, di malam tahun baru tu kalau awak adoan kok ceramah bagai, buliah ndak baceramah tabligh akbar gai? Ha? Oh. Buliah ndak zikir akbar gai? Buliah ndak tabligh akbar gai? Pertukaran tahun baru. Caliak niatnyo. Tu a gunonyo. Ndak ado, zikir sajo. Baa kok zikir apak adoan, baa kok tabligh akbar apak adoan pertukaran tahun baru untuk melawan kelalaian manusia. Orang membuat kelalaian di luar, kita mengumpulkan jamaah di masjid. Boleh ndak, Pak? Boleh, ndak ado masalah, Pak. Urang lain mambuek kalalaian di lua, orgen tunggal lah dibueknyo, iko lah dibueknyo. Kemudian ado inisiatif. Baa caronyo supayo anak-anak mudo awak ko jan sampai nyo ka sinan? Kito adoanlah acara di musajik. Tapi acara awak dak dalam rangka merayakan. Tapi niat kito dalam rangka menyelamatkan anak-anak mudo awak ko. Jan diambeknyo, Pak. Ndak buliah keluyuran di malam tahun baru. Ndak buliah iko, ndak buliah itu. Awak larangnyo, tapi solusinyo ndak ado. Tu sarupo jo aia, Pak, diampang gadang se aia ko, Pak. Lamo-lamo apo, Pak? Malatuih nyo. Galodo tibo. Robahlah. Biasonyo keluyuran kian kamari, malam tahun baru kito adoan tabligh akbar, kito adoan kok lomba, iko sagalo macam. Akhirnyo sampai jam 11 nyo lah ngantuak, lah ngantuak nyo pulang, laloknyo lai. Tu diagiah pamahaman. Awak jan sato-sato lo batangga sampai jam 12. Ndak paralu itu doh. Yo nan paralu hasibu anfusakum. Yo ndak, hisab-hisab diri awak. Pulang dari musajik ko yo, lansuang pulang tidur rumah. Lalok lai yo. Tu kan rancak, Pak. Kalau awak maambek sajo, tapi ndak ado jalan solusinyo untuk itu. Nah. Oh, tu ndak tasabuh lo awak namo tu, Ustaz. Ha, kan iko, Bu. "Man tasabbaha min qaumin fahuwa minhum," kata Nabi. Benar. Siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia orang itu termasuk golongan kaum itu. Benar hadisnya. Sahih, Pak. Tetapi hadis itu adalah mengandung makna secara umum. Maka butuh pemahaman ulama. Apa pemahaman ulama tentang itu? Kalau sesuatu yang kita contoh, sesuatu yang kita serupakan terhadap orang di luar Islam, yang dicontoh adalah ritual keagamaan mereka, maka itu hukumnya adalah haram. Sangajo awak mancontoh itu, Bapak dan Ibu, hukumnya adalah haram. Maka ulama mensyarah, menjelaskan, Bapak dan Ibu, kalau marayokan pertukaran tahun baru ko, ditelusuri sejarahnyo dulu. Sia nan mampabuek ko dulu? Iko adolah orang-orang, ya, orang-orang nan sasek dulu, inyo untuak marayokan kelahiran dewanyo dan lain sebagainyo. Iko bagian dari ritual agamanyo. Kini wak sato-sato lo itu, mako ulama mengkaikkan jo itu, Pak. Karano merayakan pertukaran tahun baru ini adalah tradisi orang musyrik dahulu, kini wak contoh lo tu, Pak. Di situ kenanya kita. Ha? Yang kaduo, Bu, maambuih-ambuih trompet. Tanyo ambo ka Apak Ibu, maambuih trompet buliah, Pak? Buliah, ya? Ambiak sajo batang padi je, Pak. Ah, tu buek tu anu pupuik. Ah, tu agiah galuang jo pucuak karambia. Alah jadi trompet, pupu, pupu. Kemudian batanyo ambo ka Apak Ibu, "Baa ka dibuek trompet itu, Pak?" nyo. "Ndak ado doh," nyo. "Untuak anu sajo, untuak main-mainan anak-anak sajo." Ado niaik Apak untuak mancontoh ritual urang tu? Ah, ndak ado doh. Kalau ndak ado, mako mubah, ndak ado masalah. Maniup-niup trompet ka dia lah nyo. Tapi kalau ado niat di ati awak, mengikuti, mencontoh ritual orang itu, fahuwa haramun, hukumnya adalah haram. Ibu dan Bapak, jadi untuk itu selamatkanlah generasi awak. Jan sampai masuk ke ranah itu, sedikit demi sedikit. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu yang ambo muliakan. Itu nan partamo, ya. Jam bara ini? Lamo lai, Pak. Ampek lai, ya? Yang kaduo lai. Tuan Rajo kecek Ja'far. Yang kaduo, bedanyo kami dulu jo kini. Kalau dulu di zaman jahiliah kami, naqtulul walada, membunuh anak perempuan kami. Membunuh anak. Orang jahiliah dahulu, Pak, nyo mambunuah anaknyo, lah jaleh dek nyo kalamin anak. Laki-laki, ha, dipabianyo, malahan disayang-sayangnyo, Bu. Iya kadang. Kalau anak padusi, bunuahnyo. Eh, baa kok nyo bunuah, Ustaz? Karano mereka takut menjadi aib. Wah, si anu lah baranak padusi lo bininyo. Ah, tu lah ka bacakak sajo urang bisuak tu mah. Lah ka payah lo bisuak tu mah. Asah-asah lah ladiang lai. Jadi urang jahiliah tu, kalau ado anak padusi, tu ka digadang anak padusi, ah, balilah pedang ciek. Untuak mampartahankan anak ko jan digaduah di urang jahek. Bitu payahnyo mamaliaro padusi dulu, Bu. Kini lai ndak payah nah mamaliaro padusi lai, Bu. Apak, Pak, lai ndak payah nah Apak mamaliaro padusi kini nah. Lai ndak dia. Karano padusi Apak, padusi bariman. Kiro ndak bariman, bayo. Jahiliah sekarang, Bapak dan Ibu, belum tentu kelamin anak sudah dia, apa namanya tu? Aborsi. Menggugurkan kandungan. Menggugurkan kandungan itu, Pak dan Ibu, dosa yang pertama membunuh manusia. Doso yang kaduo, aborsi itu sendiri. Samo doso-doso gadang itu, Bu. Tapi Bapak dan Ibu, membunuh secara fisik itu orang jahiliah. Tetapi yang paling berbahaya, Bapak dan Ibu, membunuh karakteristik anak. Ah, itu nan parah, Pak. Ba mambunuh, bapabia nan ndak sumayang, tu mambunuh anak awak tu. Malah labiah kejam lo itu lai, Pak. Anak ndak salat pabian, ya, anak ndak mangaji dipabian, ndak mau tahu, ya, jo anak ko, kok ka baagamonyo, kok ka indak, kok ka manutuik auratnyo, kok ka indak. Tu baliak labiah babahayo lo dari mambunuh secara fisik. Kenapa? Kalau mambunuh anak secara fisik, Bu, paliang-paliang nyo mati di dunia ko, yo ndak? Tapi kalau mampabian anak terjerumus kepada dosa, dia tidak salat kita biarkan, dia tidak tutup aurat kita biarkan, akhlaknya tidak baik kita biarkan saja. Anak itu nanti masuk ke dalam neraka. Lebih berbahaya masuk neraka daripada pembunuhan orang jahiliah itu. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nar. Bukan hanyo inyo nan taniayo, Pak. Jo awak-awak taniayo lo masuak narako inyo, Pak. Ibu dan Bapak yang saya muliakan. Lah bara, Bu? Duo. Urang jahiliah mambunuh anak secaro fisik. Jangan bunuh anak secara akidahnya. Jan dipabiannyo melakukan perbuatan yang tidak baik. Tanggung jawab bapak. Ustaz, tanyo cek, sia nan bertanggung jawab mandidik anak? Ayahnyo. Sia nan bertanggung jawab magiah nafkah anak? Apaknyo. Sia nan batangguang jawab maanta anak sakolah? Apaknyo. Sia nan batangguang jawab mamasakan nasi untuak anak makannyo? Apaknyo. Bakakar. Sia nan batangguang jawab mancuci pakaian anak? Apaknyo. Ah, bakar, Pak. Gadang nah ati ibu nampak namo ya. Ah, kau lah je. Mamasakan apak, mambuek samba untuak anak apak, mancuci pakaian anak apak, magiah balanjo ayahnyo. Tamasuak jo ibu-ibu, tangguang jawab kami, bo. Mancucian baju ibu kami wajib. Mamasakan nasi, mambuekan samba, maidangan tu ibu. Wajib suami. Kenapa? Mambari nafkah. Eh, tunggu dulu, Bu. Ado bagian ibu ko. Wajib kami. Iyo. Menafkahi anak, menafkahi istri, siapa yang mempunyai kewajiban? Secara kewajiban dari Allah, kita, Pak. Tapi ibu ingin masuk sarugo, Bu? Iyo ndak? Ah, Pak, beliau ingin masuk sarugo, Pak. Kalau ibu-ibu ingin masuk surga, kata Nabi, yang pertama, bertauhid. Yakini tidak ada Tuhan kecuali Allah. Kedua, dirikan salat. Katigo, puaso di bulan Ramadan. Kaampek, patuh taat kepada suami. Alah tu. Zakat baa, Ustaz? Yang wajib bayar zakat bukan ibu, bapak yang punya harta. Sampai arato apak sanisab, tu ndak pak kaluan zakat doh. Nan istri bapak tidak berdosa. Yang manangguang doso apak, karano liau punyo arato. Jadi, nan mambayar zakat tu sia, Bu? Suami. Baik zakat fitrah, suami. Istri ndak. Naiak haji, Pak. Kalau lai ado kamampuan naiak haji. Bapak Ibu yang saya muliakan, nafkah ibu diagiah dek suami, ya kan? Kemudian buek tabungan, buek tabungan nafkah tadi. Alai diagiah buek nafkah dek ibu, dek apak? Lai tu indak? Ndak ado doh. Sudah, bakaka, Pak. Ah, iyolah, yo. Awak tanyo ka ibu, bara nafkah sabulan lagi? Ibu dan bapak yang saya muliakan. Makonyo, Pak, urang Arab tu tergiur sangat dengan orang Indonesia. Karano perempuan Indonesia ko kecek urang Arab ndak manuntuik-nuntuik nafkah doh. Nyo pitih balanjo sajo dimintaknyo. Agiah pitih balanjo lah, agiah pitih balanjo lah. Sabananyo nafkah tu, Pak, ado misilnyo tu. Makonyo urang Arab tu katiko nikah tu, Pak, bara nafkah. Balanjo tu lah jaleh tangguang jawab Pak. Nah, nafkah iyo jo. Nah, makan minumnyo, sagalonyo, bali bajunyo, rumahnyo. Tu tangguang jawab awak. Tambah lo ciek lai, nafkah untuak inyo. Nan bagian ka inyo tu, Pak. Bara nafkah sabulan? Sajuta. Wah, itu ndak bisa Pak ganggu gugat tu kalau lah diagiahan nafkah ka istri. Kalau ndak izin dinyo, badoso awak maambiak-ambiak, Pak. Talatak dompet istri tu diambiak-ambiak sajo dek awak tu. Nyo nafkahnyo tu, ndak buliah. Ah, bialah, ko batarang lo masalah nafkah, ko bacakak lo ibu tibo rumah, ko anti sajolah, niang sajolah awak lai. Nan jalehnyo zakat kewajiban suami. Kalau suami ibu kayo, ibu nafkah ibu tatabuang salamo iko, indak sampai untuak naiak haji doh. Nan ibu sacaro anonyo ndak wajib naiak haji. Tatapi apak nan punyo kamampuan. Naiak haji Pak mampu, mambaok istri naiak haji mampu, wajib lo apak mambaok baliau naiak haji, nan si istri tadi. Karano kamampuan bapak untuak mambawanya naiak haji. Tapi ibu mampu lo, nafkah tu ibu tabuang-tabuangan lo. Harato nan lain dari paninggalan urang gaek dulu ado lo, tabuangan-tabuangan. Sampai lo mampu lo untuak naiak haji. Baru ibu wajib naiak haji. Makonyo kecek Nabi ampek. Bertauhid, beriman, dirikan salat, puasa Ramadan, patuh taat kepada suami. Dinda, ambo pai ka pasa manggaleh yo. Masak nasi di rumah yo, buek samba. Ko pitih, balanjo lah ko yo. Bali ikan, bali ayam, bali lado, bali bawang, ko pitih. Buliah ibu mantah? Kecek ibu. Tu ndak tangguang jawab den tu, tu tangguang jawab Uda tu banyak. Badoso ibu tu. Baitu, malawan ka suami. Diagiah pitih, ko Dinda, pitih sajuta. Balanjo beko yo, bali lado. Pokoknyo urusan dapua bali, bareh bali, gas bali, sagalonyo bali. Ha, lah pulang dari pasa, masak yo. Ha, batanak, manyamba, beko kok ado kain nan kumuah, cuci yo. Tu masin cuci. Ha, kok ado nan basawah gai, oh Dinda ka sawah wak yo, tolong Uda mananam yo. Buliah ibu mamantah? Ndak den, maleh den. Badoso wak. Baru buliah. Takuik jo lintah, tuan. Oh, nyo tangguang jawab inyo, tuan. Ibu patuh kepada suami kalau ingin masuk surga. Jadi, kalau sudah dilemparkan itu oleh suami, suami minta bantu kepada istrinya, istri wajib patuh dan taat. Tolong anak-anak yo, ambo ko kalua mancari nafkah, ambo ka manggaleh, ambo ka kantua. Anak-anak yo, tolong zuhur jo asar ndak ado ambo di rumah, ingekan salatnyo, suruahnyo mangaji. Nan ndak manutuik aurat anak awak, wajib awak suruahnyo manutuik aurat. Jo awak sakalian tutuik aurat, kecek suami. Ibu ndak buliah bantah. Haram surga bagi seorang perempuan yang tidak taat kepada suaminya. Kalau ketaatan itu dia bantah, tidak berhadapan dengan hukum Allah. Tapi kalau berlawanan dengan hukum Allah, perintah suami ibu, mako buliah ibu tidak taati. Kecek laki ibu. Tu sia tu? Tu adiak apak ni, Mas. Oh, adiak apak nan palawan ka apak dulu, iyo. Kini kan lah damai. Tu banyak. Kok kamari, jan diagiah-agiah minum lai. Tutuik sajolah pintu rumah. Ah, disuruh awak mamutuihan hubungan silaturahim. Wajib lah ibu untuk taat? Tidak. Ndak buliah doh, Pak. Tibo, ah, ceknyo, manga tiok sabanta mancaliak urang gaek. Nanti sajolah nyo. Lain kan ado nyo. Ah, caliak urang gaek. Ah, tu salah tu. Ah, pangajaran daripado suami. Ya kan? Bertentangan dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, tu indak. Lah, Bu, lah bara tadi, Bu? Oh, di duo baru, Ibu. Ah, nan katigo lai. Pak capek sajo. Salasai ko, Bu? Nan katigo, kecek Japar, wahai Tuan Rajo, na'kulul maitah. Kami katiko jahiliah dulu, makanan kami nan kami pakai adolah nan kami makan bangkai. Kalau bangkai ko makanan yang haram. Kalau ndak iyo, kami makan gulai kambiang, nyo kami lokok sajo kapalo. Pah! Malah nan paliang kejam no, Pak. Ndak iyo nyo makan dagiang unto, Pak. Nyo mangko nyo saik sajo katiko iduik. Shh. Kabek unto. Ha, dapek nyo bara? 2 kilo, 2 kilo. Tu ko nyo ubek baliak, Pak. Lah, tu nyo randang lai. Nyo masak lai. Betapa kejamnya orang jahiliah itu. Tapi setelah agama baru yang kami yakini benar ini, kami ditunjukkan cara untuk menyembelih hewan. Dabiah dulu, perlakuannyo dengan baik, cuci dulu, masak dulu. Jadi makanan haram tu makanan orang jahiliyah. Bara, Bu? Kaampek. Yang keempat, kata Ja'far kepada Tuan Raja, kami dahulu nusi'ul jiwar, jahat kepada tetangga. Tetangga tu sia nan Bu pahami tu? Batetangga rumah? Yo. Tetangga secara umum, Pak, orang yang berdekatan dengan kita, tu tetangga kita. Badakekan manggaleh, tetangga. Badakekan rumah, tetangga. Badakekan tampek karajo, tetangga. Ha? Tu tetangga awak sadonyo. Malahan badakekan salat berjamaah ko tetangga ko, Bu. Iyo ndak, Pak? Tetangga, tetangga di dalam saf salat berjamaah. Mako jan jahek awak ka tetangga, Pak, Ibu. Ado urang nan jahek sumbayang ko ka tetangganyo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Jahat kepada tetangga. Urang sabalah lah bitu-bitu je. Ah, nan ka dibaco lai, Pak. Ah, sudah ko. Ah, ceknyo bisuak. Bisuak den ndak ka dakek apak ko sumbayang lai, Pak. Mambaco tu, Bu, rukun kauli tu wajib tadanga di talingo surang. Jangan terdengar oleh telinga orang lain. Tu nan wajib, Pak. Awak baralek, Bu, diampangi jalan. Baralek sahari samalam, mampang jalan saminggu, Pak. Siko ndak ado doh. Nyo baralek hari Minggu, dari hari Kamih, jalan urang lah diampang nyo. Ah, keceknyo, ko jalan den. Karano rumah den di muko jalan ko, sia nan punyo jalan ko? Awak atau urang umum? Ko tanah den dulu. Bilo awak punyo tanah jalan tu? Dulu, katiko lah dihibahkan ka jalan, dak buliah awak mangklaim jalan awak juo lai, Bu. Nan mambangun lah pamarintah, nan mauruih lah pamarintah, ndak buliah semena-mena, Pak. Ah, kadang-kadang minta izin, ah, minta izin lah dah. Kalau minta izin, agiah sajolah merek lah. Wajib kecek Nabi minta izin. Urang ka bajalan, ya, jalan ka balakang, ya, urang ka manampuah jalan tu, ah, minta izin, seindak-indaknyo ka wali nagari, ka pak jorong, ah, buek pangumuman. Maaf Bapak Ibu, jalan Bapak Ibu terganggu yo, Pak. Kok ado urang baturo-turo, Bu, tamui capek. Deh, minta maaf bana ambo yo, Pak, Ibu, jalan Ibu, anu. Jan mangadang sajo apo. Ndak buliah doh. Tu jahat kepada tetangga, Bu. Jahiliah awak tu. Sadapek mungkin, baa Ustaz, jan pakai jalan untuak baralek. Baa caronyo? Kok lai pitih awak no, rumah awak sampik, pakarang ndak ado. Kini kan lah ado jalan kalua di urang, Bu. Oh, ndak ado sawah. Ah, sewa se sawah urang, Pak. Sawah tu awak baralek. Indak sawah nan baraia tu. Sawah kariang. Nah, Bapak Ibu, hindarilah jahat kepada tetangga. Orang yang jahat kepada tetangga, ciri khas orang jahiliyah. Kalimo, Bu. Limo lai, yo? Nah, apa kata Nabi, Bu, tentang urang jahek batetangga ko? Babaconyo lah hadis kecek, Pak. Kecek Nabi, "Janganlah seorang tetangga melarang tetangganya yang lain untuk menancapkan kayu di temboknya." Malatakan kayu se, agiahlah. Ah, lataklah siko, santa. Ha, ko indak, jan kanai-kanai lo dindiang den, sagalo macam. Ha, yo ndak? Lalu Abu Hurairah berkata, "Mengapa aku melihat kalian berpaling? Demi Allah, aku akan melemparkan kayu tersebut pada panggung-panggung mereka." Ah, kecek Abu Hurairah, itu jahat kalian kepada tetangga. Malatakan kayu sabanta se urang ndak dapek doh. Yo ndak? Angkau campak lo kayu urang tu. Ah, ndak, tu jahat angkau kepada tetangga. Angkau dilemparkan nanti ke dalam neraka, kecek Abi Hurairah. Terakhir, Bu. Santa ko jahat nuqatti'ur rahim. Kami di zaman jahiliyah, kata Ja'far, urang nan mamutuihkan hubungan silaturahim. Aco batanyo, Bu. Silaturahim ko apo maknanyo? Bakunjuang. Manamui-namui urang. Yo ndak, berkunjung ka rumah dunsanak, bakunjuang ka rumah kawan, bakunjuang ka rumah apak-apak iko, apak itu. Itu silaturahim, Bu? Iyo. Tapi yang sabananyo silaturahim, berdamai dengan orang yang berselisih paham dengan kita. Itu nan silaturahim tu, Bu. Oh, ibu tu yo rajin silaturahim. Yo nak pai ka siko, pai ka sinan, mangunjuang iko, mangunjuang iko, sagalo macam. Kok ado partemuan, nyo rajin datang. Ado urang baralek, nyo tibo, sagalo macam. Tapi jo urang tetangga ndak basapuan, Bu. Tu ndak silaturahim. Tu nuqatti'ur rahim. Memutuskan hubungan silaturahim. Jadi orang yang menjalin hubungan silaturahim itu, ndak amuahnyo dandam. Ndak amuahnyo ndak basapuan. Ya, tadabaru tu ndak ado. Ah, kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis beliau, Pak dan Ibu, sanad Abi Hurairah radhiyallahu an. Kata Nabi, "Wala tabaghadu." Jan kalian saling-saling bermarah-marahan. Baberang-berang ndak buliah. Awak batagang-tagang urek lihia ndak buliah di Nabi, Pak. Tahu, Bu, batagang-tagang urek lihia? Bamerah-merahan muko ndak buliah, Pak. Ah, tu. Wala tadabaru. Jan kalian saling awak mambulakang-bulakang. Tahu, Bu, bulakang-bulakang? Nampaknyo tu itu tu. Ah, kok ado di siko. Ah, kok nampak di jalan tu, ah, elakan jalan. Jan, kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayo tu, tu nyo tu. Nampak awaknyo mainda tu. Dek maindanyo tu, tu apo? Dek karano sakik ati ka kawan. Ha, tapi kalau maindanyo, "Abah kok ndak di sinan, Ibu?" Dek mainda, tu kipeh angin, ndak suko kipeh angin. Tu ndak masalah tu. Ha, jan asa mainda se, Bapak Ibu, ko. Mainda dek karano jajok jo urang. Ha, mainda dek karano awak baselisih paham jo urang. Itu nan mamutuskan hubungan silaturahim. Cek Nabi, lewat dari 3 hari, kalau ndak basapuan kalian, ndak den jamin kalian kalau mati, ya, dalam keadaan sarupo itu, mati termasuk sebagai umat ambo. Kalau ndak termasuk umat Nabi, awak mati, Bapak, Bu. Su'ul khatimah. Nyo maaf, Pak, itulah kaji pado subuah hari kini. Mudah-mudahan ado manfaat dan bausaho taruih awak, bausaho mandapek ampunan Allah, bausaho kito mausahokan masuak ka dalam sarugo. Sarugo diusahokan, bukan diberi oleh Allah seperti turunnya embun di malam hari, tapi berusaha kita untuk mendapatkan surga dengan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.